Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Rudy Perot. Ya, untuk kali ini kita sudah ada satu unit mobil Suzuki R3. Nah, untuk mobil ini keluhannya ketika kita buka kunci remote atau pakai switch manual door lock ya. Ini motor door locknya atau motornya itu tidak bekerja. Nah, di sini permasalahannya ada di motor door locknya sudah tidak fungsi ya. Dan ini akan kita ganti menggunakan yang baru ini. Ya. Nah, untuk cara pengecekannya apakah normal atau tidak motor door locknya, kita bisa cek arus ya. Nah, pertama kita adalah tekan nih switch pintu dan kita lock unlock. Apabila ada arus yang masuk nih, ini touchpadnya kita tancapkan ke soketnya ini ya. Nah, di sini arusnya oke. Nah, lanjut ke penggantian atau pembongkaran motor door lock untuk unit Suzuki R3. Nah, untuk motor door locknya sendiri dia posisinya ada di dalam pintu ya. Nah, untuk pertama kita bisa melepas handle nih, handle pintu dalam. Nah, kita lepas dahulu, lalu kita lepaskan kabel selingnya atau kabel selektor ini ya. Ini caranya cukup mudah, tinggal kita tarik ke atas. Nah, kita tarik ke atas dua-duanya ini untuk mengeluarkan seling atau kabel selektor ini ya. Oke ya, seperti ini untuk cara pelepasannya. Ya, setelah handle pintu dalam ini terlepas, ini ya, ini sudah terlepas. Lalu kita buka baut ya, baut yang mengikat motor door locknya dari sisi pintu ini ya, ada 3 buah. Lalu kita lepaskan selingnya ini ya, yang mengikat ke dudukan atau ke bracketnya ini. Oke, setelah terlepas kita juga akan melepas ini ya, pengunci manual ini ya. Ini ada penguncinya, tinggal kita tarik ya, seperti ini ya. Ini yang kuning-kuning sudah saya lepaskan untuk penguncinya dan tinggal kita tarik aja ini. Oke ya, posisinya seperti ini untuk pelepasannya. Oke, ini rada sedikit susah karena tempatnya sempit ini ya. Ya, ini sudah terlepas ini ya. Oke. Lalu tidak lupa kita akan membuka juga baut 10 ini yang mengikat rel kaca ini ya. Kita lepaskan dulu supaya motor door locknya bisa terlepas, karena di sini sempit. Maka relnya cukup kita kendorkan atau kita dorong sedikit ini ya untuk mengeluarkan motor door locknya ini ya. Oke ya, di sini sudah terlepas. Lalu akan kita ganti menggunakan motor door lock yang baru. Oke ya, seperti inilah cara pelepasannya. Oke, ini adalah motor door lock yang sudah terlepas dan nantinya akan kita ganti menggunakan motor door lock yang baru.
Oke, lanjut saja kita ke tahap pemasangan ini ya. Kita pasangkan kembali sesuai dengan apa yang kita lepas tadi. Oke, setelah motor door locknya masuk, lalu kita kencangkan nih baut atau skrup pengikat motor door lock dan pintu ini ya. Ada 3 buah. Kita kencangkan, dan jangan lupa baut 10 yang sebagai pengikat rel kacanya ini juga akan kita kencangkan ini ya. Oke, setelah itu kita pasangkan kembali untuk as atau pen ini ya, sebagai handle pintu yang luar ini, atau sebagai pembuka tutup pintu manual ya. Jadi seperti ini kita tancapkan lagi ke tempatnya, lalu kita kunci menggunakan pengancing ini ya, yang kuning-kuning ini ya. Oke, setelah semuanya terpasang ini ya, ini sudah terpasang semua bagian dalam. Lalu kita pasangkan kembali seling yang ke handle pintu bagian dalam ini ya. Caranya pun juga cukup mudah, kita tinggal pasangkan kedudukannya ini. Oke, setelah terpasang semuanya akan kita coba untuk lock unlock, apakah masih tidak berfungsi atau normal kembali. Coba kita akan tes ya, kita perhatikan nih. Nah, oke, lock unlock bekerja ya. Ya, begitulah cara pengetesan dan penggantian motor door lock untuk Suzuki R3. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.